Nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye na tũiatĩanĩa nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka kwonany'a wendi wa kũthũkũma na mũtongoi wa ODM Raila Odinga nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio la Umoja, yu mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA Johnson Muthama nĩwathekeea ĩtambya yĩu. Kavindanĩ kau, Muthama nĩwaweta magavana atatũ ma Ũkamba ta maendee kũaany'a ĩlembeta ya Ũkamba kwa mawendi moo ene. Aiweta ona ĩtina wa kũmũkwata mbau Raila, ĩtuvi ĩla makaĩvwa nĩ kĩvũthya kuma kwake. Joseph Kĩtheka nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka kwĩyumĩlya kwĩ ĩyoo ũmbanonĩ wa memba ma kyama kya Jubilee, ũmbano ũla ũnatongoew'e nĩ Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta, yu ũla waĩ seneta wa Masakũ Johnson Muthama nĩweyumĩlya na kũthekeea ũndũ ũũ. Muthama aineenea kanisanĩ ũmwe kũya kaũndĩnĩ ya Kitui kwĩ ũmũnthĩ, nĩwaweta kana ũne ũndũ wa ũsengy'o kwona Kalonzo ndeyumĩlya ũmbanonĩ ũũ, na ĩtina ailea kũatĩanĩa na anyanyae ma ngwatanĩo ya OKA ũmbanonĩ wa ODM ũla onaw'o ũnatwaiwe kwĩ ĩyoo. Wonany'o wa kana ti mwĩanĩe kwa kĩla wĩthĩĩtwe aithing'ĩĩw'a eke nĩ amwe ma atongoi evo President Uhuru Kenyatta. Ona kau Kalonzo nĩwĩtiwe vaa nĩ Uhuru nzamanĩ, Kalonzo nĩ mũeni vaa. Na ndailye andũ ala angĩ metiwe, a Raila na ala angĩ. Kalonzo nĩ mũeni vaa. Na nakwata mũtwe ũu nasya atĩĩ, Ngai, Ngai mbaĩ ĩno, nĩnĩsĩ ũndũ nĩmĩsĩ na nĩsĩ ila namũtalĩla. Nĩya kũvika kĩwango kĩĩ. Yu, mauma maendie nthĩ ya ODM. Na nũndũ Kalonzo ndwĩkanĩtw'e vaaya kwa ODM ndanathi. Andũ ala meĩ na mwa Gideon na Jirongo onthe maumie mathi na Raila mathi kwa NDC ya ODM. Lakini Kalonzo nũndũ nũmanyie ena Misili, na iwe mũyutie weka. Atũla kĩko mũno we. Ĩngĩ, Muthama nĩwathekeea mũno magavana atatũ ma Ũkamba, evo Mũtũa, Ngilũ na Kĩbwana, aiweta ũneeni wa Raila kwĩ ĩyoo nĩwonanisye kana ndemũtambũa mũno vala ũnamatambũie ta syama ila nini syendee na kũkwatana na Azimio saa sya kũmeta makethanie. Na Raila mwene esa kwasya viongozi wa vyama ndogo ndogo. Inyuĩ mũmbĩw'a kaka? Atongoi ala ma syama ila ingĩ nini moke vaa. Nona ala akamba maitũ matũta maendete andũ ma syama nini. Na meetĩkĩla metwe atongoi. Meetĩkĩla mavatiswe atongoi ma syama nini. Na maimeewa kaivaa mũkethany'e kĩla mũndũ ndatĩka ĩmwe na nusu. Na mwana nĩmatandĩkiwe kwoo matandĩka, matandĩka meana. Nĩkũlya atĩĩ, nĩva mũkamba ũkũvũthw'a? Nyie vala nĩnzisye. Na mwona nĩũlikunganĩsĩwa, pastor, ũmbanai, please, I beg you, come together. Nĩwatũla mũtĩ ĩngĩ magavana kwa kwĩtha mũsitalĩnĩ wa mbee kũaany'a mbaĩ ĩĩ vandũ va kũmĩete vamwe kavindanĩ kaa twelekele ũsakũaninĩ mũnene. Na ithyĩ tũmũyuti tũla tũngĩ tũvĩtĩie vau twĩ tũtatũ. Ũmwe etawa Ngilũ, Kĩbwana na Mũtũa. Andũ mosete Ũkamba witũ yu makaany'e. Mũtũa nĩ in charge wa Masakũ, kyama kyake kya Maendeleo Chap Chap kya Masakũ. Kĩbwana nake okĩla na kyake kĩtawa Muungano kya Makueni. Nake Ngilũ okĩla kyake kĩtawa Nathi kya Kitui. Na kavaa yu Mũtũa na Ngilũ na Kalonzo makamba ũkwatana. Ethĩwa nũũlika vau veĩtwa kũsimĩa, kũsimĩa, sio kũsimĩa, ethĩwa nũũlika nthĩnĩ. Mailika na kĩw'ũ makuĩte na taulo sya ĩvakwa metho maikasimĩe. Kũsimĩa nĩ kũtoa savunĩ, nĩ kuongosya. Kuongosya. Maende makuĩte kĩw'ũ kya masũva na taulo sya kũu metho maikese kuongosya. Nĩkenda mbaĩ yoneke nesa. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo.